Croeso i chi yma ar ddechrau wythnos newydd. Gobeithio'r penwythnos fod yn braf ac yn fendith i chi. Mi soniais y tro diwetha mod i'n mynd i fod ar Gynhadledd yr wythnos hon. Fel arfer mi fyddwn ni wedi teithio draw i wlad Pwyl ar ei chyfer. Ond eleni, fel y llynedd, mae'r cyfan yn digwydd ar y we. Ac felly heb i mi symud o'r gader hon, ddoi mi fues i ym Merlin efo Jay, yn yr Alban efo Gordi, yn Iwerddon efo Rick a John. Fues i yn Denmark, Chicago, Macedonia, a hyd yn oed draw i Singapore i sgwrsio efo rhywun o'r enw Butch. Mae'n amser diddorol, fod ymron i 9 awr ddo yn wynebu sgrin cyfrifiadur braidd yn flinedig. Un o'r pynciau da ni'n ei trafod yno ydy sut mae magu disgyblion i Iesu. Ac mewn un sesiwn ddo, roedd na wynebu'r cwestiwn hyn yn wyneb y ffaith yn bod ni'n byw mewn byd lle mae'r nod i gymaint o bobl ydy bod yn hapus. Wrth i bobl chwilio am y dydwyddwch hynny, os fedrwn ni gynnig rhywbeth sy'n peri'r problemau ddiflannu, mi gewn ni ddilynwyr. A da ni gyd yn gwybod. Da ni wedi clywed am bobl sydd wedi dweud, dewch at Iesu mi fyddwch problemau chi yn diflannu. Ond da ni gyd yn gwybod hefyd na nid felly mae hi. Mi gyfeiriodd y siaradwr ddoe at ddameg enwog Iesu am y tŷ ar y tywod a'r tŷ ar y graig. Mae'r sawl un ohono ni wedi canu'r gân efo'r symudiadau, efo'r plant, am y call a gododd ei dŷ ar y graig. Oedd un tŷ yn gallu gwrthsefyll y storm, a'r llall yn disgyn pa ddwth y storm a'r gwynt a'r glaw. Ac un peth, da ni'n gallu i anghofio am y ddameg hon, a mi nath Rick oedd yn anharwain ni'n atgoffaf ni. Wrth adrodd y stori, nath Iesu ddim deud, os deuai'r storm. Yr hyn ddydodd Iesu oedd, disgynnodd y glaw, dath y llifogydd, a chwythodd y gwyntoedd, a tharo yn erbyn y tŷ hwnnw. Nid os daw storm, ond pan y ddaw storm ydy bywyd yn te. Fe ddydodd Job yng nghanol i drialon, dyn a aned i flinder. A storm iddo threialon yn rhan o fywyd pob un gan gynnwys Cristnogion, neu falle dylen ni ddeud yn enwedig Cristnogion. Felly dydyn ni ddim yn gwneud ffafr ag unrhyw un trwy ddeud y bydd eu problemau'n diflannu pan fydden nhw'n troi at Iesu. Ar y llaw arall, mae yna fodd i sefyll yng nghanol y storm. Y cwestiwn ydy, be di'r sylfaen sydd gynddon ni? Ydy'r sylfaen yn ddofn, ac nid yn unig ydy'n sylfaen ddofn, ond yr un mor bwysig, ar be mae'r sylfaen wedi adeiladu. So os gennych chi sylfaen ddofn, ond mae dim ond pridd neu dywod sy'n ei dal hi, yna disgyn fydd hi'n gwneud pan fydd y storm yn dod. Mae'r Cristion yn seilio ei obaith ar gymeriad Duw. Sut un ydy Duw? Y Duw yma, da ni'n credu sy'n llywodraethu nef a deiar ac sydd wedi dangos ei hun hefyd yn eglur iawn yn ei fab Iesu Grist. Dyma chi Dduw sydd ar y naill llaw yn dal pob dim yn ei ddwylo, ac felly does dim storm yn gallu dod ar yn traws heb i fod o mewn rhyw ffordd yn rheoli. Ar y llaw arall, mae'n Dduw da, yn drigarog a graslon. Fe soniodd yn siaradwr Rick am wraig ifanc yn ei eglwys o. Mi oedd hon yn briod. Hi a'i gŵr wedi gosod busnes i fyny a newydd brynu tŷ. Oedd hi'n 2 ar 20 oed, plentyn bychan ganddi, dwi'n meddwl rhyw 2 oed, a phlentyn arall ar y ffordd. Ac un diwrnod mae'n dod adref i'w thŷ, agor y drws, a dyna lle oedd ei gŵr hi ar lawr, wedi marw ar ôl cael trawiad ar ei galon. Oedd ei byd hi wedi cael ei throi ar ei ben i lawr, a doedd dim lleihau ar y tristwch a'r galar oedd hi yn mynd trwyddo. Ond yma yn ychydig, dyma oedd ei geiriau. Even though what happened to me was the worst I could have ever imagined, I can stand here and say God is good. Some days I might say it through gritted teeth as I bring up 2 children on my own, but over and over again, I keep coming back to Christ. Dyma chi rywun oedd wedi dod o hyd i graig y gallai sefyll arni. Sylfaen ddiogel yng nghanol i storm enbyd.
Dyn ni'n gwneud ffafr a neb trwy ddweud, dewch at Iesu a bydd eich problemau'n diflannu. Ond mi fedrwn ni ddweud fod Iesu, yr Iesu ddioddefodd storm waith nag y gall unrhyw un ohono ni ddychmygu ar groes y tu allan i furiau Jerusalem. Be ddydodd o i fod yn addo bod gyda ni trwy'r cyfan, yn Emmanuel i ni. Mae yna gan arall mae'r plant yn aml yn ei chanu, gyda Iesu yn y cwch gallwn wenu ar y storm. Wel, tyden ni ddim bob amser yn gallu gwenu yng nghanol stormydd yn bywyd. Ac eto, gyda Iesu yn y cwch, mi ddown trwyddi. Mi gawn ni sefyll un dydd gyda'r holl stormydd y tu ôl i ni. Yng ngeiriau cyfeithiad yng nghyfaill John Pritchard o'r emyn Saesneg, on Christ the solid rock I stand. Cyfiawnder Crist a'i waed yn llu yw unig sail fy ngobaith i. Nid ymddiriedaf yn fy nerth, ond yn ei enw ef a'i werth. Ar Grist y gadarn graig y saf, ar bob tir arall, suddo wnaf. Pan guddia'r twllwch wyneb Duw, fe bwysaf ar ei ras sy'n driw, ac ym mhob storm a thywydd cas, fy angor i fydd Duw pob gras. Ar Grist y gadarn graig y saf, ar bob tir arall suddo o naf. Rydych chi'n ei weddio. Arglwydd yn Duw, da ni'n gwybod fod bywyd weithiau yn braf, ond weithiau da ni'n cael yn hynny yng nghanol y storm. Cos os rhywun yn gwrando bore yma sydd yng nghanol y storm yma. O Dduw, da ni'n gofyn, os gweli di fo'n dda neu di ddod yn agos. Da ni'n lleihau gofid na galar unrhyw un. Ond helpa ni hefyd o Dduw'n Tad i ddod o hyd i'r un ddydodd. Mae fi yw'r ffordd a'r gwirionedd a'r bywyd. Helpa ni i fod yn traed ar y graig hon ac i suddo'n gwreiddiau'n ddwfn i yr arglwydd Iesu Grist, a'i gariad a'i drygaredd. Amen. Ewch dan bendith. Pan guddiad twallwch wyneb Duw, fe bwysau